Seorang ayah. Oleh nyan tanyong lam ureueng. Pakon ayah droen hana bosan-bosan? Amalan peue nyang na amal? Bacaan peue nyang droen baca? Singkat cerita, jamaah beuet dari gurèe-gurèe dayah geulakèe konsep bak ayah. Peue treuk konsep droen ayah, neutulông peugah bak kamoe. Nan teupeue keu jaweueb lé, han lôn jeuet éh kon hana deungon. Hana lôn pike keu sakét, kon hana sakét. Memang ayah han tamong rumoh sakét. Nyang lôn teupeue lôn, keluarga ayah tamong rumoh sakét. Tamong tiga, awai operasi usus buntu, operasi kecil, diri, tamong tiga treuk, selesai. Mana peunama nyan na ilmu tamong rumoh sakét. Jawaban ayah han lôn jeuet éh. Hana lôn pike keu sakét. Ubat na lôn jeuet. Yang memberanikan lôn, yang menyehatkan lôn dan lain sebagainya. Lôn ka lôn teupeue, ka lheueh na ureueng peugah, ka lheueh lôn eu na nyan. Peurampok, eunteuk malam itamong u rumoh lôn. Ya. Peurampok ka itamong dalam gampông lôn, target eunteuk malam rumoh lôn. Bahkan ka ipeugah langsong bak lôn, eunteuk malam rumoh droe. Silap mata lôn, aneuk lôn ipoh, keuluwarga lôn ipeuhabéh, nyang lôn meuhabéh lôn uroe nyoe lôn jaga, ata nyan hilang secara tiba-tiba. Dudoe keubalek tanyong lé, teukeudi teujadi ateueh ureueng droe. Trok beurita bak punyueng, peurampok nyang paleng keujam, tiada yang lebih kejam daripada dia. Eunteuk malam jeulaih itamong dalam rumoh droe. Risiko aneuk droe, keuluwarga droe, droe-droe habéh. Neujeuet éh poh han. Han geuseuôt lé gurèe-gurèe ramé-ramé. Neupeugah lé ayah, sama teuh. Berarti mantong na pikiran teuh. Mantong na jiwa teuh. Lôn han lôn jeuet éh kareuna meunyoe lôn éh, habéh. Makanya hana lôn éh. Lôn wét-wét, lôn wét-wét, lôn peugah droe ka rhét. Lôn peugah bak ureueng laén, hana lôn peugah, neupeugah lé ayah. Teuh nyang ayah maksud. Aliran sesat. Ayo sepakat. Nyang bahwa aliran sesat nyan na, hana le that. Nyang le that-that, hana habéh-habéh, cit that hana aliran. Lheueh trok dayah beuet nyan cit that. Lheueh tateumeubeuet, han tatem peubuet lagèe tabeuet, cit that. Nyan cit that hana aliran tu gohlom na na. Gohlom tamong dalam catatan MUI. Gohlom na keulompok. Jadi, iblis nafsu, inilah musuh dan perampok yang ayah istilahkan. Nyoe saboh-saboh. Saboh-saboh, saboh-saboh, gadoh, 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 gadoh. Nyoe tinggai sabé keudroe-droe. Meunyoe tanyoe hana sepakat sabé keudroe-droe teuh, meutamah gadoh laju-laju. Maka uroe nyoe simpulkan satu kesimpulan, mau tidak mau kita juga bisa, insya Allah. Nyan kan kita tahu. Nah, oleh karenanya, terima kasih kita treuk.